رفقا حالتون چطور؟ اومدیم با گیم الن ویک پارت 4. من یاسین الیکسر هستم. اومدیم با ادامه پارت از این بازی با من یه گیجی زده بودم پارت قبل. من یه ذره آروم حرف میزنم چون بقیه خواب هستن. یه گیجی زده بودم، اونم این بودش که داشتم ویدیو رو ادیت میکردم، یه نگاه کردم اینجا یه راه باز بعد نسخه بتای 2 چیزم اومدش، نسخه بتای 2 زیرنویس اومدش. چرا نمیتونم درست یه ذره حرف بزنم. بریم که شروع کنیم. یا اول فاز بسیار ترسناکه. این سوختن هیچ کدوم از اینا واقعی نبود. چی بود؟ صداش خیلی زده. نظر کم میکنم. Fuck me. توفتش. خب این پشت همون در است. الان باز میشه. آره الان باز باشه، حواسمون باشه به این برون برام. شبم هست و بازی ترسناک. از این فلشا جفتشون دارن این پشت رو اشاره میکنن. معلوم نیست اون پشت چیه. یا الفاظ بریم پایین. خب گشتن دنبال فرقه بودیم. این ور چی؟ Shit! کسی نیست. چه بد رفتم. اصلا فکر نمی‌کردم این همه باشن. چرا تیرای خیلی سریع تموم میشه. 4 تا واسم. البته 4 تا نه، 9 تا دیگه دارم اونور. نمیتونم دقت کنم و به سرش بزنم که درجا بمیره. حالا خدا کنه اینجا تیر باشه. این قفسه ها. آها این باز میشه. بردارم جون. خب اینجا نور رو میتونیم بگیریم. My path was blocked. مسیر مسدود I had to find a way through. بعد راهی پیدا The lights would help me. میتونستم از روشن کمک بگیرم. مثلا این راه چراغ منظورش. اوه ذخیره دستی بزنم. من با دستی خیلی راحت ترم. زدم عکسش همینه. خب وقتی از نور چستا کمک بگیرم بس اینا درصد اینو بردارم. بله
یه نور دیگه دارم، 2 تا جمع کرده بودم. از این در دیواری نباشه. اوه اینجوری چیزی هست 100%. صدا میومد. خب احتمالا باید این ور بزنم. آره بله. اوه باید این راهو کلا ما برگردم. گشتن در ایستگاه مترو به دنبال سوژه احلام بخش. بله. ویک آلن ویک. اوه سایه هست. من فکرم کسیه. بودی کسی که هست ولی اینجا نیست. من اینو برم بهتره. من یه دونه اینجا برم. حریف خوش اصلش میومد. نیروی عقب ران. یه بار زده بودم مثل اینکه. این بهتره. مثلا الان 7 تیر داریم. حالا نمیدونم داستان چی، برای این فعلا نورشو نمیگیرم. این چیزی نبود. اون که چیزی نداره. این خداییش خیلی بده. ویک ویکش. نه اینا نیست. چقدر حرف میزنن اینا. احتمالا این توی سوژه. اوه از اومد دیوان اینا رو هم بزنم. تا قبلش کاری نشم پایان The خط. echoing hall had a story to tell. I had found another compelling location to use. مأمور FBI بذار فرقه قتل رو. The hall had changed into the murder cult's hideout. چه این ماه گرفتگی هم اینا. The Fed had witnessed something here that made him run The scared. cultists were close now, a dark presence rising from the depths. Supernatural event or the mass psychosis of stark raving lunatics. یه دسته روانی به هر حال حقایق معلوم بودن. The cult was داره با messing with چیزایی داره things در میفته no که اصلا نباید one در should mess میفته. with. The ritual was a vital part of the story, the key to reaching the murder site. The plot element I found would Oh. drive the story بذار forward. مأمور FBI گم شده رو اول بزنم. مأموره رو پیدا کنیم بعد مراسم احضارشون رو
برپا کنیم. حالش کن مراسم احضار. That changed the story. And with that, the dog was changed. حالا چی باید احضار کنیم؟ خدا بخواد نه باید کتاب بخونیم. چیکار کنیم؟ کامل مراسم در تونل فرو ریخته. خب ما نباید بشینیم این وسط هم که حواسم به این ور نبود چراغش قرمز شده. آره درست داریم میریم وقتی سگجونم. خیلی این بازی استرسیه، اصلا نمیتونم حرف بزنم وقتی دارم بازی رو ترسناک رو تمام میکنم. واقعا نیاز به تیر دارم. خب این ور که چیزی نیست. این چی بود دیگه؟ Oh. بردار برو. خب این ور که چیزی چرا هستش؟ من اینو بزنم چیزی که نیاز نیست. خب من کلام عمل موضوع شخصی میزنم اصلا وارد شده به دشمن 10% ازشون کاهش می‌یابد. مال شناسایی الان توسط دشمنان میزان آسیب وارد شده از پرتاب‌های تاریکی رو 24% کاهش می‌دهد. به نظر من آسیب بهتر چون من هر دفعه دارم میزنم. از اینا
Turns out the cultists weren't the only کاش فهمم بود ones از using the فرقه تنها tunnels. کسانی نبودن که تو تونل ها Hidden استفاده graffiti میکرد. signs علامت های marked پنهان شده secret به مسیرهای routes. مخفی I منحنی kept شده hearing بود. whispers دور around آتیش ها، burn زمزمه هایی که barrels درباره of an یک جامعه underground زیرزمینی society مشکل از of خارجی ها mystic مرموز با outsiders, دانشی hidden مخفی knowledge. میشنیدیم. نیویورک همیشگی. کامل نشد. زیاد شدن اینا. از این ور میان از اون ور میان، آدم فکر کنه جفتشون هستن. خب حل شد. خب کلام تغییر افزایش میدهد، بهینه سلامتی رو 15%. این تا الان خوبه. میزان سلامتی بازیاب شده افزایش میدهد. پناهگاه امن 30%. از وجود سلامت بازداشت شایع‌آمیز کشف کلمات جدید 50%. این بهتره. این که این بره. خب یه سیو بزنیم. ذخیره دستی. اوه همشون کیک بودن. اوه ایوه برگشتیم به تونل که باز. خب باید چیکار کنیم؟ فکر کنم بازی گفته بود برید همچین جایی، چون چیزی بده کرده باشیم. مرسم احسان The blood changes shape the world around the dark presence. Fuck! Hey, run. I couldn't hear the dark presence. It was gone. Okay, shut. The tunnel was open now. I could get through.
I had seen it before. I remembered now. خیر always گذاشت. out من there. نمیتونستم داد بزنم. Hunting me. ببینیم تو جنگل. I had found the murder site. Somehow the victim's heart was the key. Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? What is this? Who are you? She can hear me. I'm Saga Anderson, FBI. This is Alan Wake. I'm trapped here. The dark place. Under Cauldron Lake. Cauldron Lake. Who are you? I'm trying to escape. I'm making progress. دارم I'm پیشرفت in کنم ولی در danger. خطرم. The dark presence. نیروی تاریکی. Help me. کمکم کن. Please. لطفاً Help me. کمکم کن. I could sense it. میتونستم حسش کنم. I was closer to home. به خونه نزدیک شدم. Had the woman in the vision helped me الهام somehow? اون زن کمکم کرد. Something had یه چیزی changed. تغییر کرد. Outside. بیرون. Parliament Tower. Where I had lived with جایی که Alice. با آلیس It was زندگی out there. می‌کردم. اون بیرون. Waiting for me. منتظر منه. پایان بخش. یا آهنگ دیگه. Who was writing who? کی استعاره نوشتن؟ Who was writing this poem? Me? No. من نه. Stepping to the murder site, موقعی I که felt پا به it محل hanging قتل in گذاشتم the احساس air. می‌کردم در فضا Immediately, پخش یک the معنا. violent emotion حس of the وحشیانه act, پشت این عمل like a cloud of مانند wrath. ابری از خشم. Dead eyes چشمان of the مرده victim قربانی staring ها at به something چیزی they خیره couldn't بود که see, نمیتونستی and ببینی. yet با این حال making you وجودش aware آگاه of it. می‌کردن. Something that چیزی soaked در into سطح this place on a molecular level, overlapping with your موجودیت meaningless بی‌معنای تداخل existence. داشت. Regression to دست به something you چیزی had که managed to تونستی بودی forget, فراموش کنی. marking you, علامتت taking you میزد. for a ride. میبردت به دنیا دیوانه ترت میکرد. اینجا اینو داره نشون میده. اینم بالا چیزی نیست. خب نایده برطور سنان منو افزایش میدن. آسمان آفتابی برای مهمات. خب منو رو بریم. ای وای این هم اشکال نداره. دفعه بعدی البته این شادگانه اصلا نه اون بهتر. The station had changed.
I was closer now. حالا نزدیک بودم. Outside time and space, outside reality. This is real. A nightmare dimension, an ocean of darkness. Parliament Tower. Our home in New York. Was I really this close to being home? Going up to our apartment? Would I be home? Or was this just an echo of the real thing? Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. یکی داره زنگ میزنه. The payphone at the edge of the plaza was ringing again. Hey, Alan. Thank God it picked up. I thought I lost you again. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper? To the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. That's fantastic, Alan. We're closer to getting out. We're making progress. We would be if you would answer my damn questions. سوالاتم رو جواب بده. آخرین باری که صحبت کردیم نگران الیس بودیم. برج پارتمان رفتی. دانشمندش الیس از قرار Of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. تنها Be هدفم very همین بود. careful, Alan. The dark presence is stealing from you. It can already manifest as your double. Scratch will... Wait. Hello? بابا خطری شد. خب داستانم شد گشتم به دنبال الیس، رسیدم به آپارتمان داخل برج. برجم که اینه. رامو میدم. بله. Maybe he was a victim. شاید اون یه قربانی بود. Using his از words. گفته‌هاش استفاده نمیشه. Maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake is Alice active. Wake زن سابقه چیزهایی It was میدونست. there in her art for all to رو در see. خورانش A cry for help. درخواست The کمک. darkness she'd تاریکی که witnessed. شاهدش بود. And that put her و in همین اون رو danger. در مرزهای Was Alice خطر here? آلیس In the بود story? توی داستان. خب یه اتفاق فکر کنم قراره بیفته. آغاز 3 Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens. تا باز. Get out! Leave me alone! Alice! Alice! Alice, Alice. this is a photo of Scratch. How did Alice get this? Is he stalking her? This is the door to my study. Where I wrote my books. This symbol wasn't here before. این علامت قبلا اینجا نبود. Alice's video camera. ببینه فیلم برداری. پیدا کردن No کارت memory card حافظه. inside. خب باید کارت حافظه رو پیدا کنیم. همین دور و اطراف دیگه. توی طبقات و روی میزم میتونه باشه. Alice's memory card. پارت 1. بذار ببینیم چی میشه.
والا دوربین منم همین شکلیه ولی نه اینکه باز بشه. When I was وقتی جوان‌تر younger, بودم عکاسی همه چی دیدم بود. photography was everything to me. I moved to New York به thinking نیویورک I'd make نقل it as an مکان کردم با artist. تصور اینکه میتونم هنرمند موفقی بشم. And then I met Alan. بعد با آلن آشنا شدم. We had a good یه thing. ارتباط خوبی با هم داشتیم. We were both جفتمون dedicated یه by our جا creative یه جاه ambitions. طلب‌های خلاقانه خودمون The only محترقیت difference was that تفاوت Alan's این work بود made که کار money. آلن پول در می‌آورد. He brought me work when he هر وقت could. تونست برام کار جور می‌کرد. I took his promo من shots. عکاسای تبلیغاتیش رو گرفتم. Created برای covers for his کتاب‌هاش books. جلد درست کردم. I'm sure he forced his مطمئناً publisher ناشرش رو into it. به این کار واردار کرد. I was taking photos, just not my داشتم photos. عکاس می‌گرفتم. منتها عکس‌های That نفر gnawed at این me. فکر مثل خوره به جونم افتاد. Things got complicated بعضی وقتا sometimes, شرایط but پیچیده می‌شد ولی that's life, نزدیک right? زندگی همینه دیگه. we loved each other. عاشق همدیگه بودیم. Then بعد علم به Alan hit بنبست a بود. block. I brought out a meaner باعث شد side of یه him, جنبه خشن‌تر بیرون بیاد. one I didn't like. جنبه که دوستش نداشتم. I set up a trip to see a سفر doctor in چیدم تا ببینم Washington. دکتری توی I didn't واشنگتن tell him برم. until we got تا there. وقتی به زمانی که اونجا نرسید نشیدم. We argued. بحثمون شروع شد. اوضاع Things went wrong. بیراهه کشید. اوضاع به بیراهه کشید. نمیشه چیزی. And he was just gone. بعدش مرده بود. Drowned, allegedly. قرار معلوم غرق شده بود. Easy for people to think it برای was my مردم fault. آسونه که فکر کنن تقصیر من هست. Hell, I do too خودم بعضی sometimes. وقتا همین فکر رو میکنم. About 6 years یه ago, 6 سال پیش شبها شروع I به started شنیدن hearing صداهایی noises in the کردم. night. Typewriter keys clacking. تق دکمه‌های دستگاه Voices. تحریک صداها. Alan was back, الان برگشته بود. haunting me. روحش دنبالم بود. Then it got violent. بعدش پرخاشگر شدم. It was Alan, علم بود. and yet با It was این a حال monster. یه هیولا بود. he always did have البته anger in him. همیشه توی وجودش خوبی بود. یه همچون چیزی. I set up cameras around the apartment. دور بر آسمان درون With گذاشتم motion همراه sensors با and حسگرهای flashes. حرکتی و فلش. Now, when the monster هنری comes, هیولایی تبدیل به هنرش میکنم. I turn it into art. My nightmares caught on تصویر film, کابوس هم. and this is the این focus of my مرکز new توجه exhibition. گالری جدیدمه. To show تا people برای نشون بدم دنیا از چیزی که خبر داشتم the خیلی world is so تاریک‌تره. much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit the اسم dark برای place. قلمروی تاریکی گذاشتم. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. آغاز. To project myself through the وارد dark قلمروی place. تاریکی بشم. To look for a way out. تا دنبال راه خروج بگردم. The story had brought me here داستان من رو brought تا me اینجا nowhere. برد. هیچ جا. Look me back. من دوباره به عقب برمی‌گردم. I was writing the داشتم story. داستان رو می‌نوشتم. And in the story, I now stepped into توی the writer's داستان room. وارد اتاق نویسندگی شدم. But there was no one ولی here کسی writing. مشغول نوشتن نبود.
ماهیم تکراری همش. Okay, let's recap what you've told us so far, چیزی که Alan. الان گفتی رو مرور For کنیم. the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. تاریکی. It's like New York, but یه it's not شبیه New York. نیویورکه ولی نیویورک It can be نیست. reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. زیر دریاچه And after نیست. all this time, you've managed to get out. تونستی به بیرون. Yeah. آره. But so has your Vale. evil doppelganger, همزاد شروع Mr. Scratch, آقای or is it the اسکرچ dark presence? یا نیروی تاریکی. It's interchangeable. تغییر میکنه. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the dark presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the dark place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, Yeah. making them crazy, bringing the dark place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the dark place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time it... This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the dark place, make all this shit go away. Look, I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. Mr. Wake, Alan, we've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you. in the dark place. تاریکی دیدم. I think you helped me reach من out تو and بسی escape کمکم somehow. کردی بیام بیرون و فرار کنم. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. اوه من ساگا شدم. It's insane. دیوانگی است. And there's so much of it. خب رفقا دمتون گرم که تا اینجا این پارت رو تماشا کردید. این پارت واقعا قشنگ بود و چیزهای خیلی زیادی گذشت. تا پارت بعد این پارت های قبل خیلی دیر به دیر داره بیاد به خاطر اینترنت ایرانه دیگه. به خاطر همین دمتون گرم که تا اینجا این پارت رو نگاه کردید. لایک و کامنت و ساب فراموش نشه. تا پارتی بعد بدرود.